Haga stadium kebarung hadu kumba prapsan hajar ngut kinong pejkai. Kata Hasolek Stadium Kolkata ndre tang nagadau jeng jengwan jong Messi dap smam di pejba tang banyu i markmat jong Messi. Haga babun ki pejba na keleng saudong ki fans jong Messi ki palawan nadu na Nepal. Bat kum juru don ki fans jong Messi na kejelam Meghalaya ki balalik kenang syadu se Kolkata banyu i markmat jong Messi. Kum tahak stadium kebarung hadu kumba prapsan hajar ngut kinong pejkai dari tang kejengwan jong Messi menta dap smam ki pajba. Kum ta kane kadai ke majik jong Messi. Messi menta kesengi usap peliru ya udurmot stasiu jong balasna hak jeng jerong ke bahadu kumba ju paput. Bad donru ke belah keren persya halor kane ke jingsna ya ke durmot ke stasiu jong Messi. Hak badon ki balakam ba kumno ke India kelap penlut kaya ke pisah pansna ya ke durmot stasiu jung Messi. Hak jakaban penlut ki melian pansna penbhai ki modern football hak leng jaka kari India. Hendrai kelap penlut kaya penban ya ke pisah tang pansna ke durmot jung Messi. Kum kini komen pami hagi rensan sosial media. Bat yo lese kene kawan naik tu basno persya ya Messi. Hakane kejengwan jong Messi bun ki pajba na keleng na kiwe ki jaka ki pelawan pej Messi markmat kampero la kapisa kan lut ndre haba kamon kadon pan lek pej markmat jeu kumta na keleng jaka na Nepal na kejela Meghalaya pat bun na kiwe ki jaka ru ki pelawan banya lumlang Syak Selek Stadium Kolkata bani i markmat jong Messi. Kajing penpau kenang ba Meghalaya kajing ij ya kajing peding burom ya Messi syak te kenang ba kelapin kendit ru ya kiwe kiri di bala UI pahadu kan ki fans jong Messi kidon ha kari India. Ha kaba ha kane kajing wan jong Messi sya India la UI ru ya kadur khmat pu samrki jong na markat na udap da kajing sngokumen ban UI baki breu ki pajba jong kari India ki peding sngubha yau. Te kadba kapor kadanyaj kadba Messi menta udang dona Kolkata tong nang tengpat yagi khobor ki bandangwan kublai sibon.